Maiga yamate mwa KCPE kubaga gosokiwa ni gaboro kiwa bagenreta kwenda chiskuru kulende umurukiwa yomoku wa sensemo ya marania ogo yose kutoka se county ya Kisii oyubono nyoreta magsi chimisato emironge 5,385 nigo ya birobo kongwere kogenda eskuru ya secondary kubwate kana nuko buro kwene ngose chibesa elia nyare kuroberigwa na kogenda eskuru nigo no ina bomo mwa banyarega kobolia onde siole no kuganyoku ya anyara gwesana nigati eliko nyara gokonyo mwana uyu agendere na masomayo murikito Mildred Mumanyi na roboti rwa senjira yobo ikirano tuko amake aetire maiga yamatemu yekirasi yeisano na isato gosoka abo ase aborokiwa bakorabya ase amatemu ayu nigo aborokiwa abo bachagite kuripotia ase chiskuru barangirigwa eliogo chaka entunde ntangani yo mwaka bwechisemi semo ya marani imeye kaunti ya Kisii nigo tokumirana ne amateyemo eyo mwana obo aeta amatemwa kolende gwikira bono iga taragende skuru asekerianga omwiboli oya tali kwenyara bono mwana yone gakorete kuru eskuru gete ariko mokonya e academy riga marani kurukura popular academy mwana nabayite tenero tangani tukurorona max 385 bono obokonyi bwabo bwekirite gabwekero bari ko mokonya batebitenga ba mokonya primary isende esako enda bono guchi anyoro bokonyi bondi nimbwata abana bande oyo ne college yare e polytechnic Nakuru yonde gari Pwani University umwaka kabere nabana bande mbaroro narori class 7 narori grade 3 ono mwana oyo ige bibaruango kora bikebike nanyoro muntu namoneri chiange chiro onge commission wono nasiru mwana utara alipwene toko ripoti muisonde tareine tara ripoti ko chie eskuru ko ba wole meru tindanyora noni shopping no ni school fees tato mwabo yalinge twa etanete singichi ya domestic violence wono ikagera tukatigane miaka sita ya eje wono no itali kurwa konyi wonde bwenzi aho tata bwatikende inche ngonya gweta chera bana once pino ukoragera ese menyete nkombwete inko seli chinyomba na kero na giro na kore mitinye tatontara kanere na seli na enda na konyumasi na buna semenya tenko nyire mwana nere na bwate ayaiga niko na miaka 14 nilikuwa nafaa kujoin shule inaitwa St Agnes Girls High School Shibuye nilikuwa na max 385 kutoka Rap Popular. Ningependa sana nijiunge na wenzangu shuleni lakini mamangu hana uwezo kwa kuwa niko na ndugu wengine shuleni, mwingine ako university, mwingine college, wengine wako nyuma yangu darasa la 7, mwingine darasa la 3. Ningefurahia sana iwapo ningepata mhisani ambaye angenisaidia ili nisome nimalize shule ili nikuje kusaidia mamangu. Naweza taka kuwa neurosurgeon. Omwali oye omwibuli oye narwa okoboli oko narego sabaga kionde bwensi ora kununeringa nerigese ngencho mwana ikabwenete ko report tareine koruritu keri akonya kurera rio kana nde nasinyirunga kinko mokonya nachire gwatemakira ekona timbu atibo konyi bonde bwensi mwana siaso ndi bwensi nonde bwensi muisani ondoragu ora kununeringa neri ankonyero mwana arwe skuru ajoini arwisiko ajoini aende skuru ajoini abana bande besokosoma nara yunare gusaba monto asense yaiga nabwate amakongwa wetera kurinde asomongina edina omakongwa ya manenenga nando gusaba kwayo konene ngolinga omwanoe anyala kobaga kogenda ekirasi gya kianda abwasa anyala kobaga kokora amatemu aye ekirasi gya gatana gatatu yogo chikoba obonyagitali bwo kubara obongo elinde lya chikokonya abantu bande bunere nabo igona gokonya omwiboli oye ingo report ya egetaseni kya Ndizi TV kurwaga iga marani elietaliane Mildred Mumanyi.